Nirino, api mana lagi cengsi karbi video film ka bonai ceng alang itu melo, lasi alang itu masa me, alang itu kapan ceng huek, kapan ceng tu alang itu karbi film ka bonai, oh ya liu. Alang itu mah amen ke mukak sini klapen si alang itu bonai lo. Dok mukak kan alang itu ke? Lasi Lapedet alang dikitung ke first karbi Tonte, kata kau tadi kecapai pele ceng nonang tolo panggi ben. Oh, Happy 16 Foundation Day, Karbi Film Society. Thora se ke depan Richard tu senang pasik mucok, edon ilut. Oh, edon ilut. Bayi ni bang, tu ke ilut ada kan? Tono ne phongko, Karbi Film Society aja te pading kan bang. Ini tungkai slogan hang ni. Tato war bang picture tu coba. Karbia film anso set pa ong nang ma. Oh. Tapi Karbia film ke lang arah tum edor ni pathur jog nang ma. Orang sing dia ke hai. Karbilo Thomas Council nilom kamna den roket. Arden karca IM sujurong par ke hai. IM sintron na ke hai. Lapen ini tu macam honai ni gajet hinai. Karbi Cultural Society TDP Amaipu Sondo Singkro ke hai lapen Karbi la metamai Amaipu lapen ke lokal emisi pendang lo dan nangaji tong thu ile tumlong producer lo mate abarin chairman EM Karbi Autonomous Council acha thang lo Nuram Tisto ke hai nilijirpo actor lo Rajiv Pro ke hai pendang lo dak na che tong don man ping lu hi doan la pen ge dak bini laso langkung habe auditorium holong dake et hexer ser ka che thang prup karbiang long la pen assam la pen international na dum lo ada ke actor actress ke doan lo producer ke doan lo aprang sinang tu phan karbi Film Society itu umpan niat klong pen, ada umpan langsung awal saya dengan bipon niat klong pen curusi karong pacing lu kado gitu. Alang itu yang lodak nangkehan langkung habe auditorium hololong langsung sonang hang lo itu ame hangit hekang ni. Niligala sorga ku alang itu umpan besawa umpan aktor aktris sumna kelang kunci itu nang lang kunci lo sesuatu. Awalnya tentang lang kunci boleh nang pino komat. Actually bang pinia bang la somai bang dili bang ke nang tumhana ke lang munji phasgi bang dili lam nang tan ji bang sita me pinia bang ke dili prang dak Karbi Film Society tumhana tum pin pura lo nang pilo jene tumhana Karbi Autonomous Council pen si panong lor pen baje long thapon nang ji pulo lasi ke cheng sinili lakep thapon lo lasi pinir ko dili pandang kon pulo pining pen ge ko be batulo lake blanco ke na tom pining baja to na ete ke jengsi ke Karbi youth visual katalom ningkan se amai non mai fo ke hai ta dolom ni lino ke thapon cheng Karbi Autonomous Council prang CM tum to ko tai matha krang ta hai lo kala tum ta kateri du ko kai lo sa ke jengsi lang ho wang bom pen non Karbi Visualim sorong aja ningkan sek katalon dia pang kuti sige nang badar lo.
non mai phuak hai dalo karbi lamya tamai hala sot karbi long autonomous council pen panong lor pen laso karbi long autonomous council a budget long ke thapon avelak nilino ke chengsi lak ho nilipanahang halapan dak konlonon ke lak ho ke panang tumta injang ponlo lasi mo pijo pen ke karbi film society dame ni tum karbi long autonomous council pen panda kon mom pen kuti si ni ke thom dame mo bat mom po nona ban ke karbi youth festival long tame sia record lo nona lang itum kisia samai phu alang itum chupidu pen alang itum je memorna mang pilo asama chief minister bhat je karbi youth festival ningkan se katalo na bhat asam government pen ame bajar long nang thapon pinangi pu ateng pen pining pen ke karbi youth festival mate karbi risolim soro aje ningkan se katalon dia bhat kuti thom asam government ta bajar long thapon lo lakini sia bangke nonili hini thoma lamsi ningesi dakena to manang langi si bang selo tinta moben ke ceng nili pan alada nangkang ho tum Rajiv Pro ke nang pitin lang ni pan ke nili jil ko bangke nang actress to masi lang chot ko actor to manang lang le da sinai ko lasi actress to manang ke lang pachoma no ke nang manang lang pini chine da lasi pinia bangke karbiang lo autonomous council pe non foundation de ingkora thomlo la subject lo lasi international award ke long dun ili kopai karbiang long arara to mase lara nongnam nange ban pilo iltum chitine nangne lasi nili tum karbiang autonomous council pen ni tum thapon elo je best actress ke long bhan alang bhan karbiang autonomous council pen award ta pipo laben lak pho tangka pajil konto laben producer banta alang ni miripina producer lo iltum kacing hon nai alang ni dhonram kiso phata iltum nonge ita piji laben lak pho tangkata karbiang autonomous council pen lalo laben ke ijuk silo ni ningi oela dakena tum bhan anutina bandana ke langji bandana tuma alamar jan anutina theklong lo ethe actor actress man ke social media banta thang sorsa se puja pupe WhatsApp group puno social media Facebook puno Instagram puno Twitter long puno nang to man ke anutin dan sorsa ini kecok jeta nang to hanana geru log ji ba share da to pik ba kelang anutin dan lang lasi ni to para sonson se non dek lang ni long te lom so pina sorsa da dui la mari tu na chak na ko bola ke lasi akoi ke bangan ke la ke ni to phalo sadana to mana na geru to lunse pi la pen ke na to la actor actress somanta nilita me kaita nili laptop ingpu panara to film ke lang lo akor along program dilhi pini ne dam lo blom na flight along ke na to film si lang chot nilita akape ke ni cepa lasi nale tum la ningkade sek laso ningaro machipi mate ame hange thek karbi film society aphan ladak langkung habe auditorium hall le entame tara langso seltalin haladak auditorium hall bangsuri ke thom ke ja noris ke alang haladak atala lang soino ke thenai lo auditorium hall putak le NG pusitame mate joy sing to loino dasita me hala so auditorium hall je entame karbiang autonomous council pen sinar tumban ake joy pen nang pipon po si kanda konsi atau le banda dilida idoan actor actress tumban nang tumban ninga plong pen chorolo anso sinar tumban lason karbi national international taso award nonge kilong dun je phan arnam phan hirjume pisi hem phumukra arnam phan chodom si nilam thiteng to dikolo kadom choro Karbi Film Society kan create rock play la solong kam eklempon la so aplikasi saja aprangsi nang itu bantu kawe media akote atun anas kame katen kan orang buan han same di Karbi Film Society en aprangsi suri atau lalu jasme pek nili tum pinian ke Karbi Film Society mate Karbi lamarjan asonge ningkan kret rock ke choklo lapen labangso ningkan kret rock ke chok labangso hunil tum ning matha bangela hello Karbia khayatum kitching pen non an
Lunarjan ke Semardo, Lamarjan ke Semardo, lapen kaprek Alamarjan ke Semardo, non ke international level am kili tamai karbia Alamarjan se tamai dulu, lasi hala hayatum kadok ka klem ke ceng atum pen, cingrum pet bini labangso nitum karbi Lamarjan kuson si ke pereng jima. Kuson si karbi Lamarjan angtan am se ke palit thegima lahai hui aphan tame nitum pini labangso program mati pini da ningkan krit rock ke joglong pini nitum labang soa saida nitum dengkon jasemet pulutang de pini ada prang pen ke sayang dengamo ba ke lahalo ada prang pen nitum ke cengke bajing ar ke pra kitim pen nitum arbe jangpik ang bong sitame rangsina sarko aphan iru rangsina sarko aphan nitum chadong chadilo la pendet ke nitum karlitang khonsire doan mate karbi Lamarjan jutang ka cinghom doan karlitang abang kubang pia pampen nitum hirdumi ke johang cyclem lo la pendet ke ladak thot langtung habelong wang tusi ladak bangke nitum la mopen phan lo karbi Lamarjan samsi reng nang ma puthak cinema conclave wa TPNC dake hini appointment sini tum chingwai lo isi bangke koson si Lamarjan reng ber nang ma la pen isi ke koson pen claim si tum karbi Lamarjan profit paduji ma la so thak tum chingwai lo la pen isi bangke karchu amai tang tum bipon la ke tum hakko pen hakko punang hokko ke dam tang pen nang aning kan pen karbia ke phan alun alam nangke topi pen nang ana Lamarjan ke non karbi Lamarjan ke ceng bute redang tong seralang lapen video film te uyalir la hai hui pen ceng lo lake Bosonto Das penang an karlitang Bosonto Das alang li penang an ladak karbi Lamarjan phan penang kerap penang an kan thul phan kabor dulu lapen alang li klembom penang an ala soto bom ben ka hon killing jong kre son anong chitang tantan Lamarjan stamai alang li lasi alang liphan itu post Thomas ini karbi film society in ben award pajis kollo asupi itu nang deng lo la penan par same niltum pini bangke penangan la karbia film ko video film ke ceng welir la pente video cassette ke ceng Father John Timung la ke Sampri Dewang ku in 1984 la hai tum han ni tum pajir lo la pente karbi long play la ke karbi folk song bhola sut karlitang sabse hanse sar ex minister alang ni investi samar bonlo la tum hanan anong e pajir lo la pente production ki cheng pen non an la bang solong senior artist to meche parjan nonason penangan do Mamuni Bepi Dipaliam Hisetia Putul Setia penceng lo kapre artis sampai to arshupon la penang first tame pinige former MP mate ex MP Oren Singh Desar phantan tum phanangera pon to arshupon la pente kapre to an production phantan itu oi pawet citation investment tame itu arshupon la pen jasemet pini la bangso mailong na chito karbi film society himpen ni tum kechuru party lo akhe alangli karbi akhei bhan kamatha karbi Lamarjan karbi jutang bhan kamatha pen ini le thotta karbi film society reng ber nangji ka karbi Lamarjan reng ber nangji karbi khaya jutang aning rupaman so yang song le nang ko men pen ini bang aprang bang lakep tapi non uthot aning kan ban aku lakep laging koi ningkan isi sielong karbi film society aphan council long ki poni phan lamchak yelo take cheng lakep bang lake long po no la pen ki bang lang ni kan pen ba ke non nakile ja ni kan pen market lain koi si long po so ke ni je man yar po society in ben long ni ke pajir ko mai bang ono pajir ni pajir ko bini ke jasemet ni tum nong ke pajir po na bang ke bangkre troxy phan ke ni tum nong ke pajir po no mate kartu po no la pen thu la production mang dupik film production lok si trok kepra trok do non an tum long gelong po sta chat do hilang po la som thak si trok si kep so se music videos tum do ba kapre entertainment or production do lai tum ma tum ba chok tum ada la pesan program nang itu non aprang mai kon bot lang ba program ke jasemet ke nil tum ke non ke ningkan sielong ko pipia program si klem ponjima la so calendar program bang nil tum fon ko neng ke dam tang dan tum long bichi du karbi telan han la so singing bi lo peneng manga ko ni tum di fon ko long bichi du karbi telan han la bang ke
dance competition lapen isi bangke mono acting drama putha ka insi cipati pon bang itu nong kemang pon tatu lapen karbia film award ni tum jungjung laso film society hen pen award pajiri phangta ni tum chisik ponelo chisik pontang lo lapen te karbi alamarjan artist tum ansu se thek nai apha ni tum seminar workshop laso claim ponjita ni tum chisik ponelo la se achiklo ba arni hot ponchol ancholo nang tom la ni kan ket rokong bong nang tom film society tom ki claim ka dam apothak akisung sabak khapon jima la bangke la hello film ke ningkan suri nira narkep aningkan prang benta penan ke cinema dulo kape production and claim pon bomo sita kar film society bu amang ke thek on bangke la ke la ningkan suri nira narkep aningkan lake atul films ko tumahin pensi kar film society bang amang ko thek pon lo la pente in tom pipin ni tumla bangso society bangke tom pipin sinong kan program la bangso akisung bangke dulo karbi lamarjan ke iltum jutang jubat nim rukom bhan iltum pareng nam po phan ali po phan ali ke jise kam long le karbi film claim lo bulo tang le ali long ki punang ta long le ane cinema ali do pigo producer bang lakh crore ekdom ali dulo ku long le sitame isi bangge itum cipindak meme ceparuka meme bangela halo akapret akai tum nangit ko ateng ke asam longke tanong be northeast longke karbi asamis pen adun ke karbi khai tum halo la somla marjan an ke claim adun kidun kri ke pusi ado eta na Karbi no Thomas Council pen Karbi Film Society pan budget kuan guna kon tesigi. Karbi Film Society ban council pen budget kolam bang ge pameta ni pan no budget ke aprang pen ave sitame non chulu nangji sar Dr. Tudiram Ronghang ahin pen ke damtang nil tumla longbi chidu karbi tele nan grand finale ke bang nil tum han nang chakang lo council budget lo lak kep ke nang kon ko lo nang di kon erlo aku pini bang wang kilo pini lanin kan petrol ini karbi film society amang ke thega hot aku lak kep nang pabat konstruksi lakin koi bangke adin kan mang film karbi film society Walin di Sophie akan lak po council pen ki pon ji la pen producer ke pon ko kopi film putha ka pos la so putha ka chak la bangke jasemet ke la hello tum churunagi la bojaru city art to muka alami la ke amigul de sarduram ti solo alangli ke semar ko mirbin ko la marjan laga ilitum dak state level la pen national level la pen international level and pen anati malong ke nong dun la pen la songbong pen niri international film festival kolkata long di long best actress ke long dun ke tum karbi actress lo malinti sofi la so joine si ini sarve ko tu mo ham bang declare lo la 23rd June ni bangke function dia ni bangke la film producer sar general tiso la pente actress malinti sofi kan mage la ko so ana joine si Chalo.